Buenas tardes amigos, estamos instalando cajas para toma corriente. Las medidas: cortamos una madera de 1,5 pies y la ponemos hacia abajo y lo clavamos. Así todas las medidas del toma corriente. Hay otra allá, hay otra allá, otra allá y hay otra aquí. Esta habitación, amigos, 1, 2, 3, 4, 5 tomacorrientes o outlet, amigos. Per cada outlet, la altura, cortamos una madera, medimos de 1,5 pies y nos queda mira amigos, de 1,5 pies y para arriba va. Pero de esa caja de toma corriente, amigos, la distancia aquí y aquí son como 10 pies, no más de 12 pies, amigo. Y así va instalando la distancia, amigo, de 10 pies, no más de 12 pies, amigos. Por esa razón, esta habitación, amigos, llevó 1, 2, 3, 4, 5 tomacorrientes o outlet, cajas. Y aquí hay otra habitación, lo mismo, amigos. Y el cable, amigos, es 2 Romex para los outlets, amigos, para toma corrientes, amigos. Bendiciones, amigos.